Hii tikulandireni ku programu ya Kwagwanji pano pakane ma times zinalanga ndi office wa Howarum. Programu imene timaonekera nkhani zimene zisindikizidwa mnewspaper zathu za Tele Times komanso The Nation. Ndi Steve Dakalira amene ni mmodzi mwa konza nkhani kuno ku Times Group. Steve, tikulandireni ku programu ya Kwagwanji. Zingokwambiri office. Nkhani yayikulu imene yasindikizidwa ni newspaper zonse za Tele Times komanso Nation ndio kudzera ndithu zimene analankhula mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera dzulo pa msonkhano wa bungwe la United Nations umene ndi bungwe la maiko osiyana-siyana pa dziko lapansi amene anagwirizana kuti azichita misonkhano ngati imeneyi kumakambirana amene angakonzere mavuto amene akumana nawo komanso kuti angagwirizane motani popititsa patsogolo ma successes amene ndithu alipo kale. Nde Steve Chakwera nkhani yawo yayikulu inagonapo kuti maiko osauka monga iwo ndithu ndi nkhala pa mpando wa bungwe la maiko osaukitsitsa pa dziko lonse least developed pa Chingerezi. Iwo ananena kuti ife timene tikufuna chokuti chimene tikupempha kwa mabungwe amene amabwekesa ndalama maso maiko otukuka kwambiri pa dziko lapansi pano kuti atikhululuke ngongole zimenezi chifukwa cha mmene zili pano makamaka potengera mliri wa COVID-19. Chifukwa zina tiunikire koma tiyambire pamenepo. Ndi chifukwa chomveka kwa basi ndi chifukwa chachikulu kwa basi mwina tiyambire penipeni kuona kuti mwina ena kumadabwa kuti Achakwera apita ku msonkhano bungwe la maiko tinene pano kuna kuti malingana ndi mliri umenewu wa COVID-19 umene ukukambidwawo sizikanakhala zotheka kuna kuti chaka chino atsogoleriwa ndi nthumwi zikakumane ku New York ku head office ya bungwe la mgwirizano la maiko. Ndiye chifukwa chake pano akuchita msonkhano umenewu pogwiritsa ntchito zipangizo za makono izi makompyuta ma television kajani ma internet makina internet video akutero Chingerezi chake ndithu ndiye dzulo ndimene tinaona kuti ndi mtsogoleri amene wa dziko lino adayankhula podzera pa makina amene ndithu kuchita address onse amene mamemba kapena kuti onse amene ali mbali imodzi ya mabungwe amenewa ndi kumapempha ndi kupereka pempho limene kunali koma tinene zoona COVID-19 wagwedeza dziko lonse lapansi koma koposaposa ife ngati maiko ochepekedwa zikuoneka kuti mavuto amene wawa ali ngati anano chifukwa choti ngongole zimene mabungwe maiko ochepekedwa ali nazo ku maiko aku Ulaya kaya maiko ochita bwino ndi zokwera kwambiri zochuluka ndiye amatengera kuti akaoneka kuti tsopano ngongole zimene zija ngati anthu wasati khululukira ndiye kuti ife zitithandiza zitichitira bwanji chifukwa kuti ndiye kuti zika ngati zibweretsanso chipinjo china pamwamba pa mavuto amene ali nawo chifukwa pakadali pano pati tinene zoona maiko ambiri ku Africa kuno akuvutika kuti athane ndi mavuto amene adzakamba kamliri wa COVID-19 andi muonanso kuti kwambiri tikudalirakonso mwina mabungwe ochokera maiko akunja komweko mwina kaya ndi kachina World Bank walo maiko amene ochita bwino kuti aperekenso thandizo lina limene likukhala kuti likufikira anthu osiyana-siyana ndi akuona kuti tsopano pamene zililipa ndiye kuti ifeyo ngati maiko bwanji anzathu akanatikhululukira ngongole zimenezi ncholinga chonena kuti mwina mwake tichite ngati tipeze kampumulo chifukwa choti ngakhale tikaona ntchito za chuma zambiri ntchito za malonda zosiyana-siyana zimene zimachitika m'maiko amenewa ochepekedwawa zasokonekera even chitsanzo chabwino ndi kwathu kuno tikhoza kuona ku Malawi ngakhale kuno konse tinali ndi chamati full lockdown ngati imene ali nayo anzathu kaya ku South Africa ndi maiko ena komabe umatha kuona kuti ntchito tikugwira inde anthu kutakataka koma zikumakangala kuti noziya zoti on and off kumachita ngati moyeserera ngati kuti mupanga theka mungochita bwa theka chifukwa chonena kuti aliyense akuopa pakadali panopa mankhwala othana ndi mliri umenewu pakadalibe nzomwe ziya zoti tiyeni muzivala mchinga kukamwa namasamba m'manja kawirikawiri komanso namakhala motalikirana metakhaliramu so ndichovuta chonena kuti nangasi chikukhala ngati kuti chinthu chake sichikuoneka ndi maso komanso mankhwala othana nacho kapena yankho limene tingapereke kuti tithane ndi COVID-19 yusanapezeke ndiye nchifukwa chake adanena kuti tiyeni bwanji tisachite manyazi tisafere nkati ife amaiko ochepekedwa tipemphe ndithu mwina anzathu ankutiganizira. Ndeti kudziwitseni pano kuti ngongole zimene zikambidwa apa ndi 4.1 trillion kwacha
yathu ya Malawi imeneyo. Ya Malawi imeneyo. Ehede. Ngongole ine imene akhulupirira zakukhulupirira mtali ya 206 kuli malembo bingo mthalika. Panopa ndi 4.1 trillion kwacha. Steve, 4.1 trillion kwacha. Anayigwisa ntchito chani? Pamene sapano muti ho. Konga anzathu mukakhala mboma. Zimachita koma chotani ndalamazo. Kuti ngongole tidziputa ngongole za nanu za mlingo ngati umenewo. Chifukwa choti mina mtati muone zina mwa zitukuko zimene zidagwiritsidwa ntchito ndi ndalama zimene zidabwerazo. Mwina pano phindu lake anthu sakuliona nkomwe. Pali zitukuko zina zake zimene zimachitika zimene zimapangidwa mwina pongofuna kusangalatsa kukometsa m'maso mwina anthu amene amatsogolerawo ola anthu ena kagulukena kochepa komano kuti tiyang'ane kuti kodino tsopano ifeyo ngati dziko ngati Malawi chuma chimene chabwerachi kupindula kwake tipindula motani olo zitithandizira kutani ifeyo ngati dziko kuti mwina tipeze kena kake kuti katukula miyoyo ya anthu osiyanasiyana mpeza kuti zambiri mwina zimenezo kulibe komanso mwinanso gawo lalikulu la ngongole ngati zimenezo mpeza kuti mwinanso zina zimapita kuthera kudya kumene mali consumption ati zimene zimapita kuponya ku consumption budget kumene malo moti mwina zipite ku gawo la chitukuko abwera wena iyayi tachepekedwa mwina chimanga iyayi chakudya iyayi koma tili ndi mavuto kwa mwadzidzidzi bwanji kuti simutithandiza apa iyayi bwanji tatere ina patipatseni kanga nyasi mwina kapita tikonze tiongole tintchito ta malonda koma tsopano kumene kuja mukalowetsa ndalama zija kuti muone kuti even anthu amene ali pansipo kaya small and medium enterprises SMEs kuti kapena ndangati amene apindula pa ngongole zimene zatengedwa mpeza kuti ayi zochepa so gawo lalikulu ine maganizo anga mukuona kwanga ndikuona kuti mina kumakhala kuti no kufuna kudzikundikira kumene kumakhala pa atsogoleri komanso mwina kusowa masomphenya achitukuko zija timanena ziyaona kuti mwina tinali ndi amati blueprint chamati vision 2020 kupeza kuti koma sitimayiona kuitsata kuti kwenikweni chitukuko chathu tifuna chichilowere mbali yakuti nkupeza kuti ayi alisa amati akabwera mwina sinangasi zaka zisanu zaka 10 abwera afuna apange zake zimene zili manifesto yawo olokapena mwina zimene angoganiza pa nthawi imeneyo zokomera iwo inyake mamoti tikhale ndi ndondomeko zabwino zonena kuti tikayamba apa tikafikirapo mzathu akabwera akadzachoka apa adzafikirapo nkumadziwa kuti kodi kudziko kuno tamanga misewu yotere iyayi tapanga ulimi wa nthirira ochuluka motere kumakhala kulozeka kuti chimunda ziminda zija koma zimenezi Amalawi nkhani ya chimanga basi ayiwale koma mpeza kuti zinthu kali zimene zija ayi ndithu mwina sizimachitika gwero ngati limenelo ndalama zimathera mwina mmatumba zinanso nkubedwa kumene ngasiba ayi mumva lero ifimisi akuti yaboka ka ifimisi yondeka nyama kanji anthu akusolola yakutenga ndalama zake zimene mabwerekera mati mubwerekera Malawi zija zikukathera mmatumba so ndi nkhani yovuta kwambiri kunena kuti ndi 4.1 trillion si chenje cha masevera sikanakhala kuti tili ndithu ndi masomphenya akuya ndiye kuti bwezi dziko lathu litasuntha kufika pena chabwino ndiye kupita chitsogolo maiko amenewa mwina akumango dandaula kunena kuti ayi mutikhululukire ngongole kumapempha atikhululukire ngongole kupita chitsogolo kuti amagwirizana timamvapo ya free trade area misonkho tichotserane zingati zimenezo tizigulitsana katundu motani muchipa tizipachira add value zambiri amakampani zambirimbiri ngati tekezi machisazo SADC ka ECOWAS the whole continent amakampani zingati zimenezo koma sizimachitika zifukwa zake ziyani bureaucracy zimachitika njani wakamba fundo yabwino kwa basi umafunika adi ubale amaiko amene ayandikana kaya amene muli dera limodzi kulimbikitsa kunena kuti mwina mwainu nokha payo okha maiko aja adzitha kutukula maikonomi yawo ntchito zawo za malonda koma zimenezo zimalephereka mmene wanena kale chimodzi ndi mmene wanena kale kuti mwina bureaucracy kuchuluka kwambiri ma red tape zinthu zonena kuti mwina mukhoza kuzichita kuzisopa mosavuta koma wina wake basi mumva mwina kobisalira kuti ife poti ndife sovereign state ife ndoyima patokha ndiye
kaeza sadiki kaeza ECOWAS kaeza nepad kaeza AU tipange kuti zathu mfundo zathu maiko athu akuti bwanji kupezeka kuti mwina anthu kuti mulolerani musainirane even mgwirizano kuna kuti ayi amalawi kukhangati kuti kumene kukuti ndi akumuchisa usati ujeni kodi amachisa tiye amafulula tiye amafulula mowa kuma kuti kufulula siza kumwa amalawi tiye akumulima ochuluka andi akuchita bwino kaya ya Malawi kandi foja weniyu akuchisa foja akuchita bwino zimene Malawi kangati nazo patsogolo bwanji zidzibwera kumaiko kwinako zidzilowa bwinobwino popanda ma problem anzathu kodi ku Zimbabwe kaya ku Mozambique zisapato kukhangati akupanga be zinthu zabwino akuyesetsa bwanji titapanga ngati kuti kagwirizano kathu kamene zimene zisapato za Mozambique zidzingolowa iza kupanga ku Malawi kunozi zizingolowa tizipanga mgwirizano kukhala ndi documentation yake koma mpeza kuti ayi mwina ati regional level amene mwanenamo chakandi kusadikiko kaya bungwe lanji apanga mgwirizano hayi tikufuna tichite ma paperless transaction mukafika mmaboda anthu samakhaleso busy kuti koma kuyambira mmene ayambira page 1 mpaka na page 7 mwina munthu kutha maola akusaina paper tiye ndikhale ndi page imodzi standard akafika angosita tatata kusaina kuchita declare tiona kuti muli dziyani mmene malonda lapita koma ayi ndithu kulibe so vuto limene kuna kuti pamachuluka red tape komanso kuchita zinthu mwawo kakuti ifeyo ndife dziko patokha ndiye tikatero tikupwetekeka ma economies mamuta achire akwere mwachitsanzo tikhoza tenga chitsanzo cha chuma cha dziko ngati dziko lino la Malawi dziko lathu lino la Malawi lilibe doko lalikulu lodalirika kuti mwina nkumenera kuti kufikira zinthu zochokera kunja titali tionike timadalira be Tanzania kapena Mozambique kubeira now titakhala kuti anthu achati tamvana nawo bwino lomwe ubwino ndithoti ngati ma neighbors kufika kumvana because pesa kuti mina tina mwati misonkho timene tachabechabe timene maponyedwa ati tikhoza pesa kuti meja khoza kuti amayika mati waiver akhoza kuti kodi isi paya tilimodzi tilimugwizano as long as pakhale fomu ija imodzi lanena ichi tapitani mukatenge zinthu zikupangazo zibwera kumeneko kaya mufuna chani zoti zitukule kwanu kuma trade pampo tangotengani mmeneko abwere adzitsika mmasitimamo kanti mithuthuthu kajana anthu akachite business dzingobwera mudzingowola kutapa kutaya komanso kaya katundu wana amene muchoka amene kaya nkhofi kaya ndziyani tiyeni mudzingokweza sitima tonse cholinga tikufuna tikapeze covid kulayako kutero ndiye kuti mpeza kuti maiko aja akutukuka koma ayi ndithu sizimachitika zimenezo mapeto ake mpeza kuti aliyese ndiye namba 1 kubwereka iya Zambia tipatseni thandizo la ndalama Malawi tipatseni thandizo la ndalama South Africa imene tikufuna thandizo la ndalama tathodwa ndi covid kuti akuluakulu bwanji sapanga zonena kuti mina ma economy anu chuma cha maiko anu muthangatani kuti chifike pena chikwere kuti tikatero ndiye kuti zinazo tikhoza kumadalira tokha mamoti dzingoyang'ana ku Ulaya kaya ku maiko olemera kwambiri opata mwina zina zitikanatha kumachita pa ife tokha ngati dziko program yake ni imene yako Kwagwanji kufikani kuchokera kuno ku Kanema Times timakambirana mmene mu nkhani zimene zisindikizidwa mu newspaper zathu za The Times komanso Nation nkhani yake imene kuunika pamenepa imodzi mwa nkhani zazikulu zimene tikuunika zimene imene iyo khudza ndithu zimene anena mtsogoleri wa dziko lino dzulo azachakwera pa msonkhano wa United Nations nkhani imene ili mu newspaper zonse The Times Nation iwowa apempha kuti ayi ngongole zimene maiko osaukiza pa dziko lapansi ali nazo zikhululukidwe kuti maiko amene wanawonso athe kupita patsogolo nkhani ina imene sindizira mnyezo pa The Times ndiyo khudza ndithu bungwe la Anti-Corruption Bureau inalanda galimoto zitatu za mlembi wamkulu wa chipani Democratic Progressive Aggressenda Jeffrey kumkaniti amenewa ankafuna compensation ya 70 billion kwacha kuchokera kuboma pa nkhani imene ndithu anamangidwa mbuyo mu Steve atamba sura bwino koma kunena kuti analandidwa galimoto zimenezi ndiye apereka half for ACB mafuna 9 million kwacha akuti imene ndi value added tax and disbursement kuti itakwanitsa ndithu kuti yathana nawo Jeffrey mlandu uja ndithu yaupambana amene apereke ndalama imeneyi 9 million kwacha bora mendu inaunika kunena kuti yayi poyamba mafuna 23 million kwacha yayi 9 million ikwana ndapereka 3 million kamro zabwezera kuti nkhani yake chinene utali stick by
nkhani imene ikuchokera patali mayi amene wa Gerezeda Jeffrey ndiye nthawi imeneyo adapeza mpata mwawo yoti amange ndiye mabuloko kaya masukulu kaya kuti sukulu zingapo ndiye khalekhaleni kudadzabuka nkhani yona kuti yayi angolandira mwina ndalama ntchito sidagwirike ndiye kudali milandu ndithu kumene kuti mupatsana bwanji ma contract wa zidayenda motani iye kuti nanga ndalama mwalandira bwanji ntchito zake zosaoneka ndiye kudali kokana kufikira mwina ndiye sakaya nkhani idadzakhala kuti yachita ngati yatha kaida dzakomera apo ndiye ndayiwala kuti zidayenda motani komano chimene tidaona chaposa chidapa ndiye nthawi imene pansi pa ulamuliro wa DPP posa chidapa mayi amene adayikhala adayibweretsanso nkhani iji kunoti koma ineyo nkhani mudandizunza kwambiri kuyambitsa nkhani uchini milandu chiyani kundikwakwasira ku khoti ndiye ndikuoneka kuti mwina sisidalichitire ubwino zimenezi ndiye chomwecho ndikufuna kuti mwina andipatse chipukuta misonzi ndiye ndimene kunena kuti ayi adapempha kuti bwalo la milandu lilamule kuti ICB apereke chipukuta misonzi kwa mayiwa ndiye judge Charles Nkandawire ngati sindikulakwa 2019 kandi January amene uja ndamene adabwera nonkunena kuti adathetsa nkhani kuti mayino palibe nkhani apo musatitopetse musatitayitse ndikutetsa nkhani imene ndipo makosi ankhani imene munabwera kuno kudzadandaula kuti mulipira ndino ndiye pali pachokera gwero la zimenezi kuti tsapano nkhani imene itapita nakasaba afuna kuti ndikufuna andipepese andipase chipukuta misonzi ndiye kuti kudali iwo mbali yawo komanso amene amapangano amachita defend no zidasintha pamenepo ICB ndi amene ankakena kuyankha pamene mlandu woyambirirawo adali mayiwo amene ankayankha nthawi imeneyo komano apa tsapano chifukwa kuti ayi ndifuna andipatse chipukuta misonzi ICB adaliso nawo kuti ndi timu yawo kuchani kumapita ku court kumakakambisana nkhani imeneyi ndiye pamapeto pake ndimene tsopano adanena kuti ayi mulipire zonse ndalama kayanza ICB wa legal costs whatever it is ndimupereke ndalama amafuna amene wanaka kuti 20 million 23 million ndiye judge ndimene anali yayi 9 million tango ingokhala 9 million tsopano funso langa loyamba lonena kuti zilibe kanthu kuti Jeffrey nda DPP amene ukadandaula unalufulu wawo ngati munthu serengere kuti nda DPP ngati munthu adayifuna kuzimana ndi nda DPP akonda daula bwanji DPP yotangoona kuti nakasi kuibweretsa mu context kunena kuti nthawi imene idabwera nkhani imeneyi sitinganeneso mwina yayi idali nthawi ya DPP yapita Ukraine aliyo secretary general wa chipani chimenechi ndiye timangofuna kuti kungobwera ka context chabe koma ndithu aliyense amakhala ndi ufulu wopita ku bwalo la milandu kamang'ala ndiye wadaka mang'ala kumeneko ndiye sisidawakomere zidapeza kuti zakomera ICB ndimene tsopano nkhani yake ili panepa ndiye dzulo ndimene tsopano adatumiza masheriff kuti sakupere ndalama zija sizikupereka ndiye zikatero ndimene amapereka mphamvu kuti no pitani mukalande katundu ndiye adapita mmene adakagwira kuti atenga kugali moto zitatu ndiye mayiwo adayesetsa ndikupeza kuti aperekapo theka la ndalama zimenezo ndipake nkhani ngati zimene ine ndizokhudza Gerezeda Jeffrey ngati munthu komano iwaso ndi achipani ndandali zikukhala ndi impact zotsatira zotani pa chipani chimenechi chifukwa tinene zoona pano anthu amadandaula zinthu zambirimbiri awa akukonzekera kuti ayi imene achite bounce back 2025 ino abwererenso mboma nkhani ngati zimene zikamapitiriza kumamveka zimapereka chithunzi chotani sizikhala zochititsa chidwi kwenikweni monga ndinagale kunena kuti nangasi pano DPP yatuluka mboma sili mboma andi amalawa amayembekeza kuti mwina nthawi imeneyi ndimene ichite ngati amati kuzitolera izitolere koma zikuoneka kuti be mpungwepungwe sukutha uku iyayi mbali na Jeffrey omwewa iyayi tikufuna kutsogolera watsopano kwinako ndi nkhani zosiyana inde koma tikuoneka be kuti kukangati kuti it's sterling tukuita connect madots zikukangati kuti zimene zikuvundula ndithu zinthu zimene zichitika mu DPP tsopano ngakhale iwo atinoti ikhozokhala kuti ndi issue ya personal komabe ndiye kuti state of mind amatero pa Chingerezi ndiye kuti iwowa akhalabe ngati kuti akhudzika ola asokonezeka pang'ono kamba kankhani ngati zimenezi aone zakubwalo la milandu ayi aone zakuchipani mbali nayi timve iyayi wena vice president akwayitanitsa akachite akayankhe
nkhani zokudzana kaya parliament kanchani so zimokhaga kungochita nyambwali zinthu zambirimbiri nyakatu amene akhoza kukhala kuti malamulo amange alimbitsano chimani cha DPP kuti chibwerere mchimake kukonzekera kuti mwina 2025 nkudzachita mphumi izizizi tizipeza kuti atsogoleri amene ali kuntundako akutangwanika ndi zina zimene not only kuti tisangane kwambiri kumbali ya PR yokha kuna kuti yamina kapena kuti sizichita reflect bwino kuti pani koma ngakhale kuti anthu atsogoleriwo kodi mtima kapena chidwi chofuna kulimbikira kuti amange chipani aluzanitse chipani chawo potsatira kuluza kapena kuti kulephera pa masankho apa June 23 chaka chino zimene zingatheke mpeza kuti ayizipeza kuti zikukhudzidwa ndizi komanso mimi manena kale kuti ayipo ndi nkhani ina ndeti sitilowa kwambiri kuti ndi andale chifukwa iyi ndi SCB ndiyo ngati mayi Gerezeda Jeffrey komabe sitingalephere kunena kuti iwo ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani chomwecho zimene zimakhala ndithu ndi ka impact zima khudzabe pang'ono ku mbiri ya chipani chabwino iya tipumire pang'ono tibweranso posachedwa apa tiunike nkhani imene yasindikizidwa ndi nyumba ya Nation yokhudza ndithu mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo amene ndithu nda Chikosa Dr. Chikosa Silungwe nakonso umeneko kuchitika nkhani ina timve ndipo tisakatule kuti zikukhala bwanji. Your #1 rated TV talent show is back with season 4. Kajive with close to 100 participants. Get ready this October 2020 from Times TV Entertainment Studios. For more details, contact 0887 500 791. Kajive, Divines Minutes. It's about time. Remember, you stand a chance to win a brand new motorcycle. This offer is valid until 30th November. Terms and conditions apply. Kodi mmakonda kuwina mphoto za nkhani ngati ndi choncho konzekani kuwina mphoto za mbwerekete mu mpikisano wa changu pamalo omwe ukubwera posachedwapa pa wireless ya Times komanso Times TV. Mudzayenera kutumiza uthenga wa palamya kapena kuti SMS yolemba changu ku 1895. Owina ndi owina basi. Ndondomeko zonse za mpikisano zidzatsatidwa. It's about time. Yayi ndi tikambe posonkhani inapo pamene kutsikiza programu iyo kuti tizimeze chitika ku account kamene kuthumba ndalama la Attorney General amene ndithu mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Dr. Chikosa Silungwe kunalowa 1.4 million ndalama imeneyi ma allegations kapena zimene zikuganizidwa zinena kuti anayikako ndi Faizo Abu kufusa banka unena kuti kunabwera zimayi wina wachita bana zasiya ndalama zimenezi ndetu kufuna kuyamba timve kwa Steve kuti khangati pachoka zoka ikosekose ingochokera mango osiyana chakuli chimene chitika chakuli chimene choyamba Asilungwe akuti bwanji ndinkhani ndi yopsa kwa basi aini yake Asilungwe malinga ndi mene afotokozerera kwa SCB ikumaka kwa Nation newspaper auza kuti nakuti yayi inenso ndimangodabwa ndikuona mmene zimaoneka mu social media ma deposit slip dziyani and naona ndicho kuti khanga ndi ku account kwanga kwalowa ka COVID ndiye pamba chimenecho adachamba kuchita follow up ndikuimba phone ku banki ko National Bank ndiye saya kandi ku gateway moka kuti koma kuli Longwe ndi adayamba kupanga follow up akulu ine ndaona ku account wanga kwa Rwanda 1.4 million
tandifotokozerani mwina anzathu ku bankiko chochitika njani chifukwa ine sindidziwa kali konse iyayi tiyeni tifufuze limodzi ndiye koma adadzayimbira ngasi inaonetsa kuti paonjeni paja banki silipi paja kuti waika ndalamayo ndi bambo Faizo Abu nambala pasipo idalipompo ndithu ya 09 chakuti ndiye sankulu amene adaichayalamya nkuimba ndikuyankhula naye Faizo Abu ngati sindikulakwitsa mkulu amene ndi mmodzi mwa anthu odziwika bwino business mkabula muno ndi adayimbira kuti tsopano bwana ndadabwa maika 1.4 million kwa account kwanga njachani zikhala bwanji ndakuti mkulu jaso konkumakana ine sidatani kuti sinaike ndalama imeneyo izikutheka bwanji zakhala bwanji ndiye kale ndimene amayamba kuti let's follow up ndi aja a bank achikosa silungwe now ma investigation amene achita da bank yo akuti kumene kuzinasonyezana kuti panali munthu wina wa mayi amene adabwera ku bankiko ndikudzayita physical deposit amene adzayika ndalamayo mayi ndithu adabwera ndikudzayika ndalamayo ndi amene adayika 1.4 million ndi mu account yakuluwo koma mkusaina amene asaina mo Faizo Abu nambala mwakuti ndiye zikumangutsa mafunso ambiri konga nanga account ya Attorney General dzina chifukwa unakhala kukhala mistake ikozokhala chinthu china koma kulakwitsa sungakhale kuti mpaka dzina lonse office wahowa koma account number yakuti mpaka na branch yakuti ndikuyika ndalama izi mpaka na D kusainira pansipo ndiye zimene zikuopsa tsopano konga maya amenewa chimachitika kwenikweni ndi anthu aziganiza yani so chimene chikupereka ndithu chithunzi cholakwika choti mwina pakozo kwati pamafuna kuchitika zawo kambirembere kapena kuti zawo kathyali olo zawo tambwali koma tsopano chidikire chomwe kuti kwenikweni amafuna kuchita utambwaliwo weni ndi uti chifukwa nakasitungogwira mawu malinga ndi mene afotokozera awa achikosa kumbali yawo komanso mwina winayo kumbali yake naye akuti ine sindikuzidziwa mwina akudziwa kumene zilipo zimachitika ndiye mwina tione kuti pamathero pa zonse zifika kuti koma izi zizopereka mantha chifukwa yona kuti mbuyomu takhala tikuonako nkhani zokhudzana mwina anzathu achimwenye kuyika ndalama ma account akuluakulu mboma ngati sindikulakwitsa nkhani imene idadzakula idali ya amati food ration scandal ku polisi kulapeza kuti kaya ndalama kaya 20 million kaya ndalama zingati zimene zija wina adakayika mpaka na mu account ya mtsogoleri nthawi imeneyo ali mtsogoleri wa dziko so zikamachitika zinthu ngati za mtundu umenewo zimadzapatsa mantha kuti kapena mwina konga zilipo zimachitika kuseriko kodi ndi kuti mtawuni mwalipo anthu amakangoponya ndalama mu account yake ali khalidwe limeneyo nkuteka chomwe kuti nzovuta kumvetsa ena kozokhala mwina chofuna kukuyipitsa mbiri aliwo akhangati mwina nda gentleman taponyere ndalama tingwachitira kumeneko ndiye kuti basi ndiye zimatha kutheka kutero oloiyayi matheka kuti mwina mukudziwana zilipo zikuchitika chokoza ifo chobwera kudzachita analyze ma stories tilekerenso pomwepo program ineyi Kwagwanji kwa sabata ino program ineyi ibwerenso lolemba sabata yamawa nthawi ya 9:30 mpaka 10:15 mawa tona